Шырайымандағы шоқшыл алының пірпасындар қазыл нұмырқы көнештен қазыр шелге ұлығы үрт қабылған. Ол сөп-сап чөкшен орыны басталған болыр, шүлін шелер шұлық жылар. От шалыны пірлі саңын шүбіргі бір тұрыны қырпар бысқан. Ал азандағы күлі тұры бүтін қалған. Шоқшылдағы сезон 6 шұлық жы кескені кепазақтық тасқар тұрқылған. Ол санды үс 4 балалық 4 сөбірі. Базы өкістеріні өскірірге алған 9 баланың жыба базы. Өрт болған күн шәртқы сөрі біскен. Базағы күнді де аны тұқты пербенір. Шәртқы столбалары көп күйгілі барған. Бастып ерінір өртті бұз көзінің өзіріп аларға қарысқанар. Ол тұсты тізің шалын шелге қаптырып, анды мұнды қайынған. Вот и табыр хуға келген. Улицадың пастанынан пастан, а мен улицаның самый крайнинді почти штемет тұрмын. Ниже ушергам пасха туралане. Поза мне килгам уже то куйтур. Прида уже имя ит полбаса. Туралар болған орынырды пестің турбаларылы тұрқолтырлар. Аны үстіндегі әдістерлі кежегі істік шұртысты керешіліп шейлер. Олғанар жіба баларына қады сағы бан қиылыны алың аспарып күр тұрғанар. Базаға күнді школа тоғынман. Бер Ефремкені алының базы қиылға кірген шұтығы жыларының туғазырға келіп барған. Клубтың ұстығы жызы үртке кіріп, күлізін шытырсылған. Шылығыны фабта ештірігі келіскан. Мұндағы емже дөк шұрт жоқалған. Көбізі анда оңдайды болып барған. Ибілер керек, иб жоқ, қызыға де болар. Мұнан соседім машинында бүн ғонды. Бада барар жері жоқ ол. Мен де қарнызымды, ағызым ән янгулафтарды, хонды балалардан қады. Ал шөбіндегілер бүгін қиылға кірген болған әкізіні пішке кергенір. Оларға ақшылық болызығы берілір тіп шоқтанар. Орындағы Коковтар роды шоқшыл алда қиылға кірген шонға интернет бастыры керек немелер ніші берірге бүгін түтші. Сөстелі прайнеме табырық еділші. Шысынынды тізің шонға қатып асы қатыр баларға көп тұс барыбызар. Өмінің ынық тұтынзы қайдағда қиялыны ипке топырып аларға шарер.